Howidere un schee, dass du widder do sats zu S-Turnier. Wie jeden Tag, wenn's do hat. Un wer nei is, schee, dass du do bist. Was braucht ma mir? Ah, mir braucht ma Kupfer. Mir kann ma auch Kupfer einfach bei uns holen, gell? Ach, dann fliegen mir halt einfach schnell zurück. Is doch egal. Dann is mal do oben. Den do irgendwo hie. Den do irgendwo hie. Dann fliegen mir halt schnell zu uns auf die Homebase. Holen ma Kupfer, weil's bei uns einfacher zum Holen is. Und dann geht's ab. Tät ich jetzt mal sagen. So, geh mich bloß zu uns. Fliegen mir erst do hie. Zum Le Verstrahlt. Weil dann können mir nochmal zu uns auch gleich super schee hie. Also sonst warten mir doch über das Dreivierteljahr, bis mir do mal hiekommen. Tät ich jetzt mal sagen. Weil do is nämlich unser Planet. So, do können mir jetzt halt schee eini. Die Umlaufbahn, weil do, der geht jetzt erst außer. Bis mir do dort hin, das sind noch Jahre. Aber ich hätt gedacht, dass da noch mehr Planeten gibt. Nicht, dass da nur die paar gibt. Ah, do is unser Ding. Komm. Gott sei Dank hab ich's grad noch erwischt. Jetzt fliegt er wieder durch den halben Planeten durch. Wahrscheinlich. Nein, nicht mal. Bitte, hab ich jetzt richtig parkt? Ja, ich hab richtig parkt. Hey, do waren mir jetzt auch schon lang nimmer. Ich muss mal schauen, was uns fehlt. Irgendwie hab ich das ganze Gefühl, irgendwas fehlt uns. Aber ich hab da einfach doppelt so viel Dingens. Hallo? Das ist das Hauptproblem. Warte. Klar, er steht einfach mal in der Luft, das Ding. Hopp. Den mal kurz wieder auffüllen. Is immer schee. Hallo. Und nochmal uns eini. Hä? Ja, mein Gott, hey, das Ding do is also doof. Hä? Ach, do is. So. Und so. Gut. Warum gehst du bitte so beständig? Bist du das nimmer gewohnt oder was? Dass da so viel Ding is. So viel Widerstand. So. So, da jetzt. Kupfer werden mir jetzt keins aber mehr do haben, tät ich jetzt mal sagen. Oder? Oa Kupfer, wow. Oa Kupfer bringt uns nix. Kann ma do so machen. Ah, den Seeds haben mir auch mitgenommen. Wo is denn der Seeds? Jetzt hat's ein Gemisch, Gemisch. Gemisch werden mir wieder nirgends haben. Oder? Schaut nicht so aus. Warum? Was hast denn du? Es is kein Sturm wohl. Ah ja, anscheinend is schon Sturm. Aber der Sturm is nicht bei mir da. Interessant. Ja, super, ey. Jetzt immer Laufwerk. Da schau mal. Es schaut aus wie im Sturm, aber es is kein Sturm. Ich muss mich kurz irgendwo einsitzen, weil sonst. Warum is denn da so? Da kommst du voll deppert vor. Geh mal da rein. Lass jetzt vielleicht mal. Du merkst, dass da kein Sturm is. Es is ja, geht immer noch so. Da hinten is Gemisch drin. Das kenne ma vervielfältigen so. Haha. Ressourcen extrahieren. Brauch ich bloß zwo, mehr brauch ich net. Ich check's einfach net. Das soll der Sturm sei, aber der Sturm is net da. Wahrscheinlich is einfach extrem verbuggt jetzt halt. What the fuck? Das dauert grad viel zu lang. So viel Zeit hab ich net. Genau. Geht doch. Das is schon mal. Hallo? Gut. So. Ich weiß zwar net, warum das so scheiße is da jetzt grad. Boah, is das schlimm. Es geht ja nimmer weg, gell? Es bleibt jetzt so. Vielleicht kenne ma mit dem Rover aussehen aus dem Dilemma. Ach, jetzt haben ma drei Strom schon. Interessant. Wie is denn da, wenn alles läuft? Haben ma dann 20 Strom oder wie? Hä? Drei, fünf. Weil jetzt vier laufen. Jetzt läuft das zweite große an, jetzt haben ma fünf. Jetzt haben ma's geändert, gell? So. Dann. Alter, verdammt, das is doch grad der Reifen. Really? So. Einfach mal ein bissel da wegkommen, weil ich wissen möcht, ob da überall der scheiß Sturm jetzt is. Weil anscheinend spackt das jetzt grad rum. Nur bei uns grad so. Auf der Welt, da spinnt's grad voll. Krass. Krass, krass, krass. Also auf der Welt is grad überall Sturm anscheinend. Ohne dass mir Sturm haben. So, dann gehen ma mal in unsere Höhle runter. Ich weiß gar net, kommen ma mit dem da überhaupt runter? Ich glaub net, gell? Muss ma sowieso ab da. Also so funktioniert's lustigerweise. So. Mein Gott, das is was Nerviges. Jetzt sind ma da schnell wieder runter, weil sonst. Jetzt komm. Da muss auch viel Kupfer gewesen sein, oder? Auf der Seite. Ich glaub schon. Also Kupfer war eigentlich überall viel. Das is das Problem bei uns. Auf der Welt, was is das? Ah ja, das is da. Jetzt. Ah, da war der fünfte. Bei dem anderen. Vier braucht ma, glaub ich, oder? Für den Scheißkram. Ich mein, ich hab bloß dort, dass ma Dings haben. Mehr als drei. Es is nur auf dem anderen Planeten so ein Scheiß, gell? Dass das net so geht. So easy peasy. Spackt's dann immer gleich rum. Da is nur. Das lassen mer jetzt einfach do mal liegen. Das sollt mer normalerweis schon hiekriegen so. So, dann gehn mer do wieder zurück und hinauf in unsern schönen Sturmgebiet, do wo kein Sturm is. So, auffi, auffi, auffi. Ich find's ganz lustig, weil in der anderen Staffel haben mer allweil kein Kupfer gefunden und jetzt findt mer die ganze Zeit kein Aluminium, obwohl jetzt haben mer ja wieder Ding, jetzt hätt mer ja Zufluss von der Wüstenwelt. Aber braucht mer meistens selber auch noch so viel. So, einmal Kupfer. Das zum Beispiel, das macht's auf der Wüstenwelt gleich gar net. Interessiert sich gar net dafür. Eieiei, so. Dann komm schon, le Kupfer. Bam, bam, bam. Kann mer dabei machen? Kann mer mal kurz. Ah, okay, so viel Strom is gleich da. Ich hab da net umgestellt. 3,75 nochmal. Ungefähr müsst es jetzt gleich sein. So, so, ja. Also mit dem is bloß davon, weil ich keinen Bock hab, dass das Ding jetzt rumspinnt. Braucht mer nämlich mal ein paar Proben wieder. Die haben wir jetzt, wir haben nämlich schon ewig keine mehr. Dass mer halt irgendwas dern dabei, bis das fertig is. Wieso geht da der Sturm so, obwohl da kein Sturm is? Das is schon so lecker, da is eine. Da hinten is auch noch eine. Das find ich schon geil an eigentlich. Laut dem Groß muss der übelste Sturm da grad sein. So, also so ein Sturmding. Aber es is halt einfach nichts los dort. So, wo war jetzt der andere? Na, da is er. Ja, war da weiter vorne net einer? Man, der war viel näher da. Heißt ja da. Haben wir schon jemals da hinten? Ich glaub net. Hallo, der kann auch was singen. Der haben wir da hinten fahren, oder? Oder sieht man da grad, ah, da oben, da mag ich jetzt net hin. Was is denn das? Haben wir da schon? Ich glaub net, gell? Jetzt komm. Zieh das kleine Ding da auf. Möchtest jetzt das net aufziehen? Geht doch. Ah doch, da waren wir schon, ich hab's ja gesagt. Dass wir da schon mal waren. Aber da is ein Entdecker. Schönerweise. Es kann einfach net sein, dass da überall is. Ey, das mit dem Tipp, dass die Ding. Ah, jetzt spinnt das wieder. Ah, hey. Das is schon, das is also was, was am übelsten nervig is. Einmal geht das jetzt, einmal geht das jetzt net, dann geht er wieder, dann geht er wieder net. Das is was sehr Nerviges. Meiner Meinung nach. Das is nix, gell? Na, da schaut noch nix aus. Da schaut's auch noch nix aus. Gibt's ja net. Müssen wir gleich wieder umdrehen rum. Es is halt einfach wirklich überall Sturm, gell? Auf der Welt. Total unlogisch, aber is so anscheinend. So, dann drehen wir wieder um. Boah, is das nervig. Da fahrt er auch net gescheit. Ja, fahr halt jetzt. Gib halt doch mal Gas. Hallo? Ich hab da einfach fast ka Gas geb, das is aa so a Problem. Oh, die lassen sich so schlecht lenken. Ja, super, jetzt hängen ma fest, weil ich da die net drüberziehen kann. Jetzt komm. Ich weiß net, warum du da ganz annersum musst, wenn der da tut. So, jetzt komm. Ey, der jammert schon bei jedem Scheiß, der Rover hängt da irgendwo. Jedem Chaos. Ja, komm halt. Zieh halt den Scheiß da mal auf, ey. Was, der fette Rover kann den anderen Rover net aufziehen. Unglaublich. Ei, ei, ei. Also, mir tät das halt nerven, wenn ich jetzt zum Beispiel sag, ich bau da halt so a ganze Base drauf auf die Fetten. Da tät ich en Vogel kriegen. So runterfahren. Das is ja was richtig Nerviges eigentlich. So, jetzt komm. Ja. Komm schon. Dafür hupft bei mir jetzt immer viel aus, das is ganz interessant. Dann wieder um, dann wieder auf, dann steckt ma da an. Mit das. Hallo? Das is bitte oben, danke. Einmal so. Und dann müssen ma das Kupfer holen. Kupfer, Kupfer, Kupfer. Jo, ich check's net, warum der das da unten hin tut, eins. Das is unverständlich für mich. So, dann steigen ma wieder in den Shuttle, fliegen ma wieder auf die Wüstenwelt. Und dann können ma endlich unsern Kran bauen. Dann haben ma endlich unsere Ruhe. So, komm, jetzt fliegen ma noch schnell um. Das da hinten is unsere Wüstenwelt. So, wo is jetzt die? Mein Gott, das dauert jetzt wieder 100 Jahr, bis ma da hinkommen. Das is exotisch, gell? Oder fahr ich da hinten schon? Hab ich, glaub ich, noch gar net gesehen, den da. Weiß net mehr, was der is. Der Kleine da is verstrahlt, das weiß ich. Ja, okay, der Kleine holt uns gleich auf. Weil mir haben einer von die Langsamen. Okay, wenn der Kleine da in Reichweite is, dann können ma hier. Muss aber auch zum anderen aa hinkommen, aber zügig muss ma dann hier. Komm, komm, komm. Das muss ma ziemlich schick gehen. Dass ma da oben kommen, normalerweise. Ja, genau so, wie ma jetzt denkt. Das Witzigste is, mir haben schneller um die Sonne rundum, als wie die zusammenkommen. Normalfall. Weiß aber net, was das is. Is der nei oder was? Glaub aber net. So, jetzt können ma nämlich schon wieder. Hätt ma zwar jetzt auch drum bleiben können in der Zeit, aber das haben ma net gewusst. So. Komm. Komm. So, jetzt. Das muss mal der exotische sein. Ich glaub, dass da viel, viel so Entdecker drauf haben. Das is meine Meinung. Und die belass ich jetzt auch so. So, wo is jetzt unser Base? Da is, oh, Scheiße. glaab, de hintere war's. Ich glaab, de linke misst ma. Ich hoff's. Wahrscheinlich widder net. Doch, Gott sei Dank. Es is de richtige gewen. Es war das Richtige. So, dann dun ma mol die Batterie. Dun ma mol des do weg. Des do owwe. Des do owwe. Dun ma mol do hintere. Strom. Dann hon mir kan Strom. Awwer die Batterie net do is. Hä? So. Hä, warum is denn do? Ach, darum. Des is so. Wirklich, des Kabel is bloß so kurz. Really? Ja, dann lass des so. Is mir jetzt wurscht. So, des mache ma jetzt noch schnell. Dann probiere ma aus, ob do a Ding geht. Ich weiß net, vielleicht muss do einfach bloß a Ding anni. Na, schaut net so aus, gell? Na. Wie viel Kupfer hon ma noch? Ja, nur a Ding. Mit so wenig Strom is des echt blöd. Scheiß do. Willst mich jetzt verarschen? Jetzt, wieso kann ich denn des jetzt net drucke? Hä? Ich check's jetzt langsam nimmer. Entweder bin ich zu dumm dafür. Ich wollt des do net mol hie dun. Des is des Allerschlimme. Drei. Und jetzt des vierte hie. Muss irgendwo do drunter sei. Entweder is do drunter. Aha, do is. Jetzt. Jetzt müsst ma viel mehr Strom hon. Ich hab ma irgendwo Platz, dass ma des hie dun kenne. Wahrscheinlich net, gell? Na. Dun ma schnell do eini. Wenn owwe widder ko Wind geht, des is des Problem. Jetzt kenne ma schnell. So lange Folge wollt ich eigentlich gar net mache. Du hoscht gar net so viel Zeit, Mann. Hä, was is denn des? Komm schon. Des letzte bissel jetzt noch. Genau, do muss uff emol afange, blöden Scheiß zu mache, oder? Hallo. Okay. So, dann braucht ma den do. Das möcht ich jetzt noch schnell ausprobieren. Oder? Ah, na, hab ma schon. Also, es geht ja so aa gut. Also, wenn's eich gefallen hat, lasst ein Abo da. Wir sehen uns dann morgen bei Astroni oder bei was anderem. Also, ich wünsch eich noch einen schönen Tag. Habidere.